corruption te drugs te duam na te khatiang ral kha aliana ni Mizoram a hian chuwang chon kan mutui theilo ni kan fate drugs and addict wangte corruption awang ten kan mutui theilo ni tun huna hian chu tiang chon min larun me kani mo chuan heta hian ti hian atia o kapian na le ka seilen naram engwangei lo room le du thuleng sam swal wangem lo ni hetik ka wainat le du thuleng sam swal poizia hitro tuna hian kan ma hian vote kan thak dona in thana om dona kan du thuleng sam na chu kan vote hi ni dona ni Manipurin nan du thuleng an sam swal chiang lu tuka BJP an vote klinga hetti takinan rumani hitiro chuwang chan nang le ke joni isam swal lawang u vaini ayan kan sa khosen zalen na min hum him sak theitu kan ram ma so na tu central atanga min du sak theitu kan ram ta na thatur tak tak kan ngai to thia mangaya vaini han Congress puite me ni lun zofa unau te zong thin nung le ti tak zeting ka som chu eng ber hinge nyang le thang a tha eng ma ke ni chu kan lok pui tak chuang lo ti me khangai to hun to la vani lok pui lo tum ve phe pang khana ne ram kal hi adit thei lo na chan chu wang chan lok pui hi tum lo mi la ke ma ni zo kyan eng hinge thang ti thin lung tak kan ngai to hun to ni vani ayan thin lung saklat cynical kat mo thinlung saklat keima tan chon politics tu te no me ti tu ka politics ro rel nan waya yan yom lo thelo I than harangai I ti tur dik tak ti la ngai to chiang ro le I ram tan nga nge thaber ti ngai to ro le tun huni kan ngai to ko ni bot kan thak to hu a chona thei to don lo manipur a po heti khopian an ruma enge ti thean ne patling chok khai ngai thaim Indian Army a ka service china ati servicing ka kalchina meite te kuki te naga te ne kan thokho vek Manipur tan India tan kan do hawa kan in nge em engatinge tiang hian India ram hian min en santa mele heti khopian kan ruma tin patlinga tapani ka en jon ka mit duit la zoi sai chuwang chon tuna hian du thuleng kan sam don Mizoram mi puiten du thuleng kan sam don kan sam swal lo na turin tuna hian kan ngai to ulu ka ngai ani ti hi vai ni han ka sei du ani